Maya Poros, Labud Kapampangan. Panagalong ko ni Sala o sisilim na kini, talumdum na pinandit kanini. Intake Las Vegas kay tangal do, minalbi kaming Eagles concert. Karing kaya sana gawin ni kaya katamong kadun dahil 57 tagalugan video, ano yung balo yun ah. Medyo ginagad kumbaga aking Albenmi show, kaya gawa ka rin. Ay ba't kabalim kaya ni kaya paljiriana yaman ni Mrs. Niya lakwat siyang may lambatin ng video tamo ngayon eh. Makanyan man, bayo kayo pangumpisan, puri kayong dinan Maya Poros si L. Takashi. Iyalbe ka di kitsunoreng kayang video, kapampangan la rin video na. Itang may itong tinagkilyang bagya king mga lalam makapampangan. Yung ating mapilan kareng kaya beta mo, tinagda ko. Big message siya na ako'y L, kaya pasalamat siya. Siyempre, pasalamat ko naman, huling bala mo, may itong kareng kayang tabeta mo kaya nga manong kapampangan. Nya, lawin niya itang kayang channel, talukyan niya, L Takashi alagyo. May itong pamekad, balitan nyo ng yung kaya katamong kaya bekeng pamanyal bekeng kapampangan, ang bukeng kulturang kapampangan, i Mike Pangilinan. Lupang makiplano yung makisoso keng politika. Muling mas natingin kayang muring parasan para keng manong kapampangan keng kakatamong kultura. At intawling pasalamatan ko yung kakatamong contributor kening video ngayon ni Hieronimo Constantina. Itong yakaring pekamatalik magmunika lang amano sa sawot kakatamo. Nakasalamat Hieronimo. Imumunang diling amanong dindam na kanong Hieronimo, kauna-unahan. Katagalog na rin itali. Yung katulid ng mas manayon keng kapampangan, mumuna o kaya peka mumuna. Nanong milyari ka rin politiko tamo, talakang apagkatiwalaan na nakano. Apagkatiwalaan, tagalugan niya. Mas maninyo kayong kapampangan, ing apagtiwalan. Ining katlo, ing amanong masagana. Ing masagana, Tagalog niya. Mas maninyo kayong kapampangan, ing manawa, o kaya masaplala. Gagawin tamo kayong kapampangan, para elakwas masaul ing kapampangan. Ing gamit na ning paraken, tagalugan niya. Mas maninyo kayong kapampangan, ing bang, o ban, o kaya banting upayang. Pero ining tutuki, ing amanong hatad na, H-A-T-A-D. Tagalog na lako tayo tang H, atad. Puting mas manawi ng kapampangan. Ninanwa ka niya, nalana ka naman trabaho, trabaho, tegalugan niya. Mas manawi niya kayong kapampangan, bistawan, bala mo ba siya kayong Kastila, ing obra, obra, trabaho, obra. Mas manyaman niya yung lelot manok nung natin yan duruga paminta, yung durug, tegalugan niya, mas manawi niya kayong kapampangan, ing dildak. Tintawlin dili, ing prefix sa ika, limbawa, ika dinala na yung banwing kaya katamong eskwela, tegalugan niya kanita. Ing manawi ng kapampangan, lako ya itang I, niya ka dinalan niya mo, kaya, ika. Dito na mo, balo yun, kakalingman darake, kaya katamong video. Banting upayang, mas dakal na rin manakit, mas dakal na rin makayalbe. Balo yun, at panay ko sasabihan, patse kapampangan tamo, may pangapampangan tamo, kaya katamong anak, kaya katamong apu, pangapampanganan tala, tala pa nagalugan. Dakala salamat, Luid Tamungan.